Цӕхджын джитъритӕ, пъамидортӕ, цывзы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Беслӕны хойрӕгты комбинаты кондады дыргътӕ ӕмӕ халсарты 30 хуызы консервацийы. Цӕгат Ирыстоны продукци зонынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр регионты дӕр. Тагъд рӕстӕджы дуканиты тӕрхӕджытыл ӕмӕ базарты фӕзындзӕн ирон традицион хӕринаг цывзыдзӕхдон. Хӕринӕгты адӕмы хӕрзхъӕддзинад федта нӕ уацхӕссӕг, уымӕн ныхасы бар. Ирон уарзондӕр хӕринаг цывзыцӕхдон цӕттӕ кӕнынц ацы цехы Беслӕны. Ӕлхӕнджыты фынгмӕ бахауыны размӕ цывзытӕ сцӕттӕ кӕныныл технологон ӕгъдауӕй тынг бацархайынц. Фыццаджыдӕр кусджытӕ халсар бӕстон равзарынц ӕмӕ ныссыгъдӕг кӕнынц. Ӕрвылбон 5 тоннӕйыл бакусынц. Уый фӕстӕ сӕ боцкъаты нывӕрынц, фӕстӕдӕр цывзытӕ сфыцынц цуайнӕгтӕ. Алы кӕхцы дӕр цӕуы 200 килограммӕй 600 килограммы онг. Фыцгӕ-фыцын сӕйрагдӕр у хъӕугӕ температурӕ дарын. Уый тыххӕй дзы ӕвӕрд ӕрцыд сӕрмагонд манометртӕ. Халсар хъӕуы раст ӕруазал кӕнын, цӕмӕй хӕрзад рауайа. Куы сӕ сфыцӕм, уый фӕстӕ сӕ райсӕм стадтӕм. Уазал донӕй сӕ ныхсӕм, стӕй сӕ уӕд дыккаг бон къустӕм райсӕм, Цӕхджын сӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ бочкӕты нывӕрӕм. Дыууӕ-ӕртӕ къуыри фӕстӕ сӕ уже банкъӕты ауадзӕм. Цывзыты дыууӕ-ӕртӕ къуырийы дарынц боцкъаты, сӕ сӕрыл сын стыр уӕз ӕрӕвӕргӕйӕ. Ӕрмӕст уый фӕстӕ сӕ нывӕрынц банкӕты. Дӕнцӕгӕн, мӕнӕ ацы партийы цӕхджын кӕны дыууӕ къуырийы фылдӕр. Мы лист перца, если считают, ну, консервацию в условных банках, то лист перца такой, ну, осетинский ноу-хау, он считается у нас бочками. То есть для нас задача сделать 300-400 бочек. Вот. Мы пока не выполнили эту планку, мы где-то процентов на 40 сейчас закрыли эту потребность. Куыстуат уадзы 30 хуызы консервтӕ, бакусынц дыргътыл дӕр, халсартыл дӕр. Цӕгатирыстойнаг продукци канд республикӕйы нӕ зонынц, фӕлӕ ма зындгонд у Мӕскуы, Петербург, Оренбургы област ӕмӕ Екатеринбургы. Продукцийӕн ис йӕхи этикеткӕ, йӕ хуызыл ма бакуыстой ногӕй. Чуть-чуть отошли от ну, такого СССРовского дизайна, но, как видно, не все отошли. Да? Наши так соседи умудрились не просто стилистику, да, сохранить этой этикеткой, они сохранили наш юридический адрес, название наше, все сохранили и сказали, что вот сегодня это Бесланский пищекомбинат. Хотя такой этикетки уже, ну, последние лет 7 нету. Этикеткӕ фӕивын зын нӕу, зын у ирон хӕринаджы ад бавзарын. Цехы разамонӕг Лекты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй цывзыцӕхдоны консервты технологон сусӕгдзинӕдтӕ нывыл кӕнынц 70-ӕм ӕзтӕй фӕстӕмӕ. Цехы бӕстонӕй кусынц, хӕринаг раст куыд цӕттӕ кӕнын хъӕуы, уымӕ. Разамонӕджы ныфс ис, ӕлхӕнӕг продукт раиртасыны хъом кӕй суыдзӕн, уымӕй. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ куыстуаты продукци сси конкурс «Агростартап»-ы уӕлахиздзау. Наш сельскохозяйственный производственный кооператив участвовал в агростартапе, и конкурсный отбор прошел, и мы стали победителями гранта «Агростартап». Это существенно для нас финансовая поддержка в первую очередь, это деньги на оборудование и на технику, это около 6 миллионов рублей. Для нас это важно, потому что мы сейчас находимся, у нас своей земли нет, мы арендуем, субаренду берем землю, чтобы выращивать для себя овощи. Ну, для нас это субаренда накладно, плюс еще аренда техники и прочее. Также, ну, достаточно серьезно поднимала себестоимость конечного сырья. Сегодня мы благодаря этому сможем как-то минимизировать эти издержки. Куыстуаты руаджы Рахизфарсы районы фӕзынд куысты бынӕттӕ. Ныртӕккӕ ам фыдӕбон кӕнынц 500 адӕймаджы. Мызд дӕр рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕнты бӕрц исынц, куыстуат куыд парахат кӕна, афтӕ дзы фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн куысты бынӕттӕ ӕмӕ фылдӕр мызд. Хъараты Маринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.